Сәлам Илһам. Һиңә бер йомош бар ине. Беләм, һин уны үтәй алаһыңмы? Миңа юбилей Хәмзәгә 2 билет кәрәк ине. Мин һиңә ярдәм итә алам, әммә нимәгә мин һиңә ярдәм итергә тейешмен? Мин барыһын да йыелыштарға саҡырғанда һин йөрөмәнең. Төрлө сараларҙы үткәрергә, ярдәм итергә килмәнең. Һәм һәр саҡ әлегә юғалып йөрөнөң. Минең уҡыуымда ҡыйынлыҡтар булғайны. Ваҡыт булманы. Беҙ бөтәбеҙ ҙә студенттар һәм бөтәбеҙ ҙә уҡыйбыҙ. Тик ҡалғандар йыйылыштарға йөрөй бит. Варис, мин һине бәләкәй саҡтан беләм. Урамда 380 йүгереп йөрөгәнеңде иҫләйем. Бик яҡшы малай була торғайның. Тик үҫкәс, эреләнеп киттең, мине күрмәй башланың. Минең менән дуҫ булырға, мине хөрмәт итергә юлдар эҙләмәйһең. Мине бер ҡасан да Илһамлы атай тип әйтмәнең. Әйҙә, дуҫ булайыҡ, Илһамлы атай. Ярай, мин һиңә ышанам. Мә, билет. Ҙур рәхмәт һиңә. Ҙур рәхмәт. Һау бул.